Content creating ni hwnkhe kwbangma ah jagao kisa kisa manwi impact khaikha. Ang jehetu nwng mention khaimani, KB, je Kendriya Vidyalaya NIT Agartala. Ang uansugo je ani je o content creating ni je o journey, je ano spark rwmani a school ni hoite manma hai wngjago. Okay. Tamni hinkha khe a school o thangphuru ni hoite chwng kwbangma phatarni teacher rok bai malaikha. Okay. Kendriya Vidyalaya NIT o ta. Hinkhe Punjabi teacher rok tongo, nini Haryanvi tongo, South Indian bo tongo, nini Orissa ni bo tongo. Mane chini India ni kwbangma state ni kwbangma teacher aro phai. Nwng exposure mankha. Yes, yes, hinkhe borok hoite chwng aswk khe manwi no nuk, mane saimanani mano. Belai kheno unimaginable. Okay. Hinkhe a school o belai khe opportunities rwo. Opportunity belai khe rwo chwrairokno. Oh. Hinkhe omo to chini bagwi tamo kwtal school se aphuru o.